Sanibonani babukeli bekunongoma TV ngoba lo muyazilona ipresenter yenu namhlanje. Wow, I am so excited. So abanye abantu basuke behamba neziphiwo, abantu bahluleka ukunderstand igama elithi isiphiwo yini, kanti abanye bayibiza light kube ngathi italent, kanti isiphiwo is something oyinikelwe abantu bakini bese kuba yinto oyinikelwe uNkulunkulu wakho. Okay, ngijabulile ukukhuluma nani. Bye. Because imphuma kwanongoma bathi angeke ngiphumelele manje kuthi angizibusele kanjani nje vele ngoba ngudye nomsakazo bathi soze ngaduma but bangena kudlala